NH2 laga two lane te kam shuru kuribole 5 din ultimatum Wokha Deputy Commissioner ke di kena bi kadam na utha nimite Thursday din para NH2 te indefinite bandh hobo koise. Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami Ladsoka para Tuesday din State Assembly te Uniform Civil Code ke table kurise. Lok Sabha chunav agot Election Commission of India para 1.66 crore opor nam electoral roll para ulai dise. Buckingham Palace para Monday din statement ekta te elan kurise ki King Charles III to cancer hoise. Hello viewers, moi Masle Nyorutsa, apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To itia bi khobor khan sai sabo. Wokha Bosti para kisim kisim bodies bunai laga Apex Civil Society Organization aru Joint Action Committee para mili kena NH2 rasta te February 8 phujor 6 baji para indefinite bandh elan kurise. NH2 laga chuli thaka two lane construction to shuru kuribole committee para Deputy Commissioner ke 5 din laga ultimatum dise. Itu logot District Administration, Department of National Highways Nagaland aru concerned contractor ke bi ultimatum dise koise. Kintu authorities khan para eku kadam na utha nimite itu bandh elan kurise. Indefinite bandh to tai khan laga mang pura kura piche te hi hatabo koise. Alag district para gari aha ja khan Wokha te gusibole nadibo koise. Aru itu karne janta khan ke itu nishina travel plans banabole janai dise. Itu logot sorkari registered gari nohi kena intra district gari khan hi allow kuribo koise. Police, paramilitary forces, medical, fire aru emergency, postal services aru press khan to aha ja kuribole paribo koise. Itu nimite committee para janta khan ke tai khan laga mang to buji kena insaf karne ladai kuri thaka opor support kuribole janai dise. Chief Minister Neiphiu Rio para Monday din Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke tai laga office Guwahati te log kurise. Itu opor CM Sarma para X post kuri kena koise ki tai jun North East development ke barabole kotha kurise. Naga manu khan ke party politics para upor uthi kena ahi thaka Lok Sabha chunav te Naga manu khan ke represent kuribole thik leader chunibole Rising People's Party para sob ke matise. RPP claim kurise ki Nagaland to failed state ase koi aru India laga corruption capital bi ase koi. Etu nimite party para koise ki etu thik samay ase, aha din nimite larai kuribole, nohoile to Nagaland to failed state hi thakibo koise. Judi Naga manu eki logot ahile sapna ke hosa te bodli kuribole paribo koise. Etu logot RPP para koise ki judi moka dile tai khan to Naga manu laga sapna nimite pura mon di kena kam kuribo. Ahi thaka Lok Sabha 2024 general election nimite Administrative Training Institute Kohima te 5 days certification program phase 1 to Monday din shuru hoise. Certification program to Pradesh laga Assistant Returning Officers khan nimite ase. Aru etu to February 9 te khotom hobo. Assam laga Radisson Blu Hotel Guwahati te Monday rati ekta lash paise aru duijon manu ke detain kurise. Khobor hisab, lash to five star hotel laga ninth floor te paise. Jalukbari Police Station officer in charge para koise ki lash recover kura piche te chhanbin kuribole shuru kurise. Etu hadsa te murder hobo nishina ase koise. Etu nimite hadsa te juri kena thaka duijon manu ke detain kuri kena ase. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Congress leader Rahul Gandhi ke aro ekbar khota para hamla kurishe. Ekta viral video ola de Rahul Gandhi to Jharkhand Bharat Jodo Nyay Yatra homoi kuta ke biscuit khilabole thaka to kuta para nakha karne Congress supporter ekjon ke dishe. Etu ke kunuba X users khan para Assam CM ke tag kura opor Assam CM Himanta Biswa Sarma koishe, khali Rahul Gandhi hi nohoi, tai laga pura ghor manu tai ke biscuit khilabole naparibo. Tai bishi garv ase Assamese aro Indian hua nimite. Etu nimite tai khabole mana kurishe aro Congress para resign kurishe. Kunuba users para koishe kuta to supporter ekjon laga thakishe. Aro Rahul Gandhi para Congress supporter ke biscuit to kuta ke piche te khilabole dishe. Tripura te Sunday din Communist Party of India Marxist aro Congress para 287 members Bharatiya Janata Party te join kurishe. Etu to Agartala te BJP headquarter te luishe aro tate BJP state leaders aro party president Rajiv Bhattacharjee aro state minister Ratan Lal Nath khan bi shamil thakishe. Manipur para Kuki Zo Tribal Organization laga delegation ekta Union Home Minister Amit Shah ke log kuribole ase Delhi te. Reports hisab Manipur te chuli thaka mamla opor khota kuribole Shah aro Ministry of Home Affairs laga officials khan ke bi log kuribole ase koishe. Etu hapta te Indigenous Tribal Leaders Forum, Committee on Tribal Unity, Kuki Inpi Manipur, Zomi Council, Hill Tribal Council aro All Tribe Council laga leaders khan ase Shah aro Mha ke log kuribole thaka to. Manipur te Manipur State Power Distribution Company Limited para Manipur Police laga modot para charta Valley District te mass checking kura homoi 21 jun manu ke dhurishe illegally MSPCL low tension lines ke tap kura aro power chor kura ke promote kura nimite. Etu raid Imphal West, Imphal East, Bishnupur aro Kakching te marishe. MSPCL Managing Director koishe police khan ke etu unauthorized colonies laga consumers aro promoters khilaf FIR darj kuribole binti kurishe. Aro etu campaign to power chor kura manu khan ke dhuribole aha din tak chuli thakibo koishe. Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami para lead kura sorkar para Tuesday din Assembly te UCC bill table kurishe. Uttarakhand UCC te shadi, divorce nishina kunuba personal matter khan mention kurishe. Bill te likha hisab shadi nakuri kena ekta ghor te thaka couple khan to ek mohina bitor mandatory register kuribole lage aru register kura nai koile jail term aru puisa 25,000 laga saza pabo. Bill te aru likhi kena thakishe ki shadi kuribole maiki manu laga umar to 18 aru mota to 21 thakibole lage. Bigamy nohoile bi polygamy ke prohibit kure. Etu logot maiki khan bi eki inheritance hak pabo koishe. UCC laga etu provision khan to tribal communities khan opor na thakibo koishe. Uttarakhand laga manu khan ke equal hak dibole laga maksad para UCC bill to assembly te anibo koi kena Chief Minister Pushkar Singh Dhami para Tuesday din koishe. Dhami para assembly te bill ke table na kura ke X te post kuri kena etu kotha koishe. Desh te UCC implement kura sobse puila state hobo aru etu to state laga manu khan nimite bishi proud laga moka ase koishe. Quora laga principles khilaf ja kanun banaishe koile namanibo koi kena Samajwadi Party MP ST Hassan pra Tuesday din Uttarakhand Assembly te Uniform Civil Code Bill table nokura ke koishe. Vote nimite kiman diri Hindu Muslim bhag kuri thakibo koi kena Hassan pra sawal kurishe. UCC ana nimite kanun khan te uniformity ketia bi nahibo koishe. Etu bill ke All India Muslim Personal Law Board para bi criticize kurishe. कोई कानून ऐसा बनता है जो हमें मुसलमानों को कुरान पाक ने जो हिदायत दी हैं उसके ख़िलाफ़ बनता है, जैसे कि हम 1450 साल से पैतृक संपत्ति में बेटी का हिस्सा हम दे रहे हैं, कितना दे रहे हैं वो अलग बात है। उसके ख़िलाफ़ कोई कानून बनता है तो हम उसको मानने को तैयार नहीं। अगर हित में नहीं, मुसलमानों के हित में अगर है, हमारी शरीयत के साथ साथ है हर वो कानून शरीयत का जिससे किसी दूसरे को परेशानी नहीं हो रही, तो इन्हें क्यों परेशानी है? ये कब तक हिंदू मुसलमान करके वोट पोलराइज करते रहेंगे? अब लोग तंग आ चुके हैं इस राजनीति से। देखिए, हमने कहा ना, अगर कोई कानून ऐसा बनता है जो हमें मुसलमानों को कुरान पाक ने जो हिदायत दी हैं उसके ख़िलाफ़ बनता है। Election Commission of India para 1.66 crore para bishi naam khan electoral roll para hatai dishe. Etu toh Lok Sabha polls ahi thaka age laga annual revision lua laga ase. Etu logot nutun 2.68 crore voters ke add kurishe aru etu logot total number eligible voters toh general elections nimite 97 crore hoishe. Etu revision roll toh desh laga sob states te luishe, Assam, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Rajasthan, Mizoram aru Telangana chari kena. Election Commission para affidavit through para Supreme Court te figure khan dishe. ECI koishe 1.66 crore para bishi voters nam hatai dia toh mura nohoile bi duplicate aru permanent shift voters khan ase. Madhya Pradesh laga Harda shehar te Tuesday phujor ekta firecracker factory te jui ulai kena 11 jun nishina murishe aru 60 opor jokhom hoishe. Official para koishe ki jokhom hua manu khan ke hospital ilaj kuribole loi jaishe aru kunuba manu toh bishi critical ase koishe. Blast laga intensity toh bishi hua para Narmadapuram district osor Seoni Malwa jaga khan te bi tremor ke mehsus kurishe. District Collector Rishi Garg para koishe ki rescue operation toh chuli ase aru jui ke control te anibole koshish kuri ase. Hadsa hua jaga te 150 nishina workers thakishe. Etu logot Chief Minister Mohan Yadav para mura manu laga khandan ke 4 lakh puisa dibole aru jokhom hua manu khan ke free ilaj dibole elan kurishe. होगी कि जो दुर्घटना के अभी हम लोगों ने स्थानीय कलेक्टर से बात की है। यहाँ दुर्घटना में जब चार पांच लोगों को होशंगाबाद रेफर किया है, कुछ को भोपाल रेफर किया है और जो स्थानीय हॉस्पिटल में हैं उनका इलाज चल रहा है। हम लोग वहीं पर देखने जा रहे हैं। लगातार मलबा हटाने का और मौके पर जो हमारी एसडीआरएफ की टीम है, एसडीआरएफ के एडीजी भी हमारे साथ यहाँ पर आए हैं, उनकी देखरेख में जो यहाँ पर काम चल रहा है, मुझे लगता है कि शीघ्र हम निर्णय पर पहुँच पाएंगे कि दुर्घटना में जो एक्चुअल क्या नुकसान हुआ है। बाकी मलबे के नीचे जो रेस्क्यू चल रहा है, एसडीआरएफ की टीम वहाँ पर काम कर रही है, स्थानीय हमारा प्रशासन के लोग लगे हैं और आम जन भी उसमें सहयोग करने का काम कर रहे हैं। सर्वोच्च प्राथमिकता सरकार की, हमारे मुख्यमंत्री माननीय मोहन यादव जी ने बहुत चिंता करके मुझे यहाँ भेजा है और हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता होगी कि जो दुर्घटना के शिकार लोग, उनकी आवश्यक मदद हो, जो कैजुअल्टीज हुई हैं उनको 4 लाख रुपए का जैसे सरकार ने देने का आश्वासन किया है और दूसरे जो घायल हैं उनको हम मदद करेंगे, जो गंभीर घायल हैं उनकी भी मदद की जाएगी और जो भी दोषी व्यक्ति हैं उनको हर हाल में उनको सजा मिलेगी, बख्शा नहीं जाएगा। पूरा हम अपडेट ले रहे हैं प्रशासन से उसका, ये घटना कैसे हुई, किन परिस्थितियों में उसका लाइसेंस कब दिया गया, करंट स्टेटस क्या था, सारी चीज़ों पे हम चर्चा कर रहे हैं। ये बैरागढ़ स्थित एक पटाखा फैक्ट्री गोदाम है, जहाँ पर सुबह विस्फोट हुआ है और दमकल की टीम और एम्बुलेंसेज, मेडिकल टीम हमारी यहाँ उपस्थित है। रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी जारी है। के नीचे दबे होने की आशंका है लोगों की। तो वो राहत कार्य कब शुरू हुआ? राहत कार्य तुरंत शुरू हो गया था, जैसे ही धमाके की न्यूज़ आई थी, और तुरंत अभी यहाँ पोकलेन, जेसीबी और सभी। राहत सामग्री, धमाके नहीं, क्योंकि ये पटाखा फैक्ट्री थी, तो कुछ जो पटाखे बचे हैं, अवशेष हैं, उनके जलने की आवाज़ आ रही है। हम आता आधा किलोमीटर दूरी पे। तो आप कैसे घायल हुए? तो हम धमाका हुआ, घर से निकला हम, तो एकदम से इंगल आया उड़ का, तो हमारा पैर में, हम भगते जा रहे और हमारे पीछे इंगल लगा, इससे घायल हुआ हम। कितने बजे की घटना है? ये होगी 10 एक बजे की। ये अभी हम लोगों ने Enforcement Directorate para Tuesday din Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal laga personal secretary aro alag Aam Aadmi Party logot jura manu khan laga ghor te raid marishe. Kejriwal laga personal secretary Bibhav Kumar, Rajya Sabha member N D Gupta aro alag jun khan laga ghor te raid marishe. Delhi Jal Board case te money laundering probe te agency para 10 ta jaga te raid marishe. Delhi Education Minister Atishi Singh para Tuesday din dangor claim kuri kena koishe ki Enforcement Directorate para AAP leaders khan laga ghor te excise mamla te raid mara khan toh scam ase. Case te accused aru witness khan laga statement toh ED para mitai dishe aru itya tak etu mamla te eku recovery kura nai koishe. ED para court te mamla opor evidence dia homoi discussion laga audio toh kati kena khali video hi dishe koi kena Atishi para claim kurishe. Room te khota kura laga evidence khan sob delete kurishe koishe. Atishi para koishe ki excise scam ke chanbin kura nohi kena chanbin kura kam toh hi sob scam ase. AAP leader Priyanka Kakkar para Tuesday din Enforcement Directorate para raid mari thaka khan opor khota kurishe Delhi te. Kakkar para koishe ki ED para raid mari thaka khan minister para Tuesday din expose kuribo koishe. Kintu ED toh raid maribole aru shuru hoishe koishe. ED toh kinaka kuri kena chanbin kuri ase koi kena Kakkar para chinta janaishe. Supreme Court laga judgment te chanbin toh CCTV bitor audio aru video format te hobole lage, kintu 2 saal tak bi leaders khan laga hath para 1 taka bi recover kura nai koi kena Priyanka para koishe. देखिए, साफ है, कल शाम को हमारी मंत्री आतिशी जी ने कहा कि आज वो ईडी को एक्सपोज करेंगी और सुबह से आज फिर से रेड शुरू हो गई है। ये बहुत चिंताजनक है कि ईडी किस तरह की इन्वेस्टिगेशन कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कहा है कि अगर आप, जो भी बयान होगा वो आप सीसीटीवी के तहत वीडियो और ऑडियो दोनों में लेंगे। लगातार ये पूरा केस आप देखिए, सरकारी गवाहों के बयान पर आधारित है। आज तक 2 साल में एक चवन्नी की रिकवरी नहीं हुई। अब जब पूरा केस सरकारी बयानों पे आधारित है, उन बयानों के आधार पर कहीं कोई कोरोबोरेटिव एविडेंस नहीं मिला। और अब खुद कह रहे हैं कि उन्होंने जो कहा वो बहुत डिफरेंट है जो ईडी ने कोर्ट के आगे रिटन में सबमिट किया। इसलिए कल एक एप्लीकेशन भी मूव की गई है कि सारे ऑडियो और वीडियो सबमिट किए जाएं कोर्ट के सामने। पर हमें अपने सूत्रों से पता है कि ईडी ने सारे के सारे ऑडियो नष्ट कर दिए हैं। ये बेहद चिंताजनक है, ये इनकी इन्वेस्टिगेशन पर Chunav naloa age kiman seat jitibo etu Prime Minister Narendra Modi para etia para kinaka kuri kena jane koi kena Congress MP Adhir Ranjan Chowdhury para Tuesday din sawal kurishe. PM para Monday din Lok Sabha te motion of thank dia homoi BJP para 370 seat jitibo koa kotha opor Adhir para etu sawal uthaishe. Enaka kotha iman confidence para koa toh kiba nohoile kiba toh chalak ase koishe. Adhir para tai laga bhabana janai kena koishe ki EVM te Modi laga hath toh kam kuribo. सबसे बड़ा ये बात है कि चुनाव होने के पहले मोदी जी को कैसे पता लगता है कि 370 आ जाएगी? तो दिखाते हैं कि 370 धारा हटाई, इसका मतलब 370 उनको तोहफा मिलेगी। लेकिन इस तरीके की दावे के साथ कोई बात अगर कहे, इसके मतलब अंदर में कुछ छुपे हुए राज है, जो राज ईवीएम में भी छुपाए गए हैं, मुझे लगता है। पहले तो हम सोचते थे कि हाँ या ना, लेकिन जिस दावे के साथ वो कहते हैं, उसमें लगता है कि ईवीएम में मोदी जी की कोई हाथ चलेगी। एक के बाद एक सारे हमारा प्रतिष्ठान तो कब्जे में कर ही रहे हैं। अंत में लगता है कि हमारे चुनाव भी और चुनाव का भी मजाक उड़ाया जाएगा ये हिंदुस्तान में। इसीलिए उसी का ही आगाज करते हुए मोदी जी कह रहे हैं कि चुनाव के पहले आम लोगों को अपना मत रखने के पहले देश की एक प्रधानमंत्री की इस तरीके की शंका की बात कर दे, 370 या 400 पार। Rouse Avenue Court pra Tuesday din AAP leader Sanjay Singh ke second bar nimite Parliament te Rajya Sabha MP nimite shapat lobole jabo nimite ijazat dishe. Court pra Singh Parliament te judicial custody bitor te February 8 aru 9 bitor jabole koishe. Special Judge MK Nagpal pra Singh ke ijazat di kena jail authorities khan ke Sanjay Singh ke Parliament te pura security te lui jabole koishe. BRS Lok Sabha MP Venkatesh Nitha toh Tuesday din Delhi te Congress te aru wapas ahishe. Rajya Sabha MP KC Venugopal, Chief Minister A Revanth Reddy aru alag leaders khan laga shamil te Nitha khan toh Congress join kurishe. Nitha para party join kura piche te leaders khan logot AICC President Mallikarjun Kharge ke log kuribole jaishe. Karnataka BJP workers para Chief Minister Siddaramaiah led Congress sorkar khilaf protest kuribole tai khan laga guru logot loi kena ahishe. Etu protest toh state sorkar para milk production opor subsidies nai dia nimite ase. Protesters para Congress sorkar ke rupees 716 crores dues rukhai kena rakha opor ilzam lagaishe. BJP workers para Freedom Park Bengaluru te protest kurishe. Prime Minister Narendra Modi para Tuesday din Goa te ONGC laga Sea Survival Center te inaugurate kurishe. Etu para Indian Sea Survival Training Ecosystem ke ekta global standards banabole bhabana ase. Etu center para annually 10,000 para 15,000 personnel ke train kuribole expect kuri ase. Personnel khan toh simulated aru control harsh weather condition te train kuribo. Etu logot center para trainee khan ke real life disasters khan ke kinaka deal kuribo aru tai khan laga sea survival skill ke enhance kuribo. Shimla laga Ashwani Ghat jaga te Tuesday din landslide hui kena duita labourers murishe aru pasta manu jokhom hoishe. Shimla police para koishe ki hadsa toh phujor 1 baji nishina te Ashwani Ghat jaga osor crusher site te hoishe. Shimla SP Sanjeev Kumar Gandhi para koishe ki lash toh debris para ulai kena post mortem karne pothaishe koishe. Karnataka te thaka Congress Party te Wednesday te New Delhi te andolan kuribole ase Centre laga khilaf. Karnataka Deputy Chief Minister DK Shivakumar para ilzam lagaishe ki BJP led Centre sorkar para drought relief fund release kura nai. Interim budget te state ke thik thak funds dia nai koishe, etu karne tai khan toh andolan kuribo koishe. Britain laga King Charles III toh cancer hoishe koi kena Buckingham Palace para Monday din statement ekta te elan kurishe. Prostate enlargement nimite hospital procedure kura moi cancer bimar thaka toh dhuribo parishe kuishe. Kintu ki kisim laga cancer ase, nohoile bi kiman advance ase, etu laga jankari toh dia nai. Etu oba palace para koishe ki king toh positive ase, aru joldi janta laga sewa te wapas ahibole akha ase. Jua sal Queen Elizabeth the Second mura pa King Charles toh coronate hoishe. King Charles the Third cancer hua pa Prime Minister Narendra Modi para Tuesday din X te post kuri kena tai ke joldi bhal hobole prarthana janaishe. Modi logot alag desh laga leaders khan para bi king ke tai laga prarthana janaishe. UK Prime Minister Rishi Sunak para X post kuri kena koishe ki King Charles toh joldi bhal hoi kena wapas ahibole tai akha ase. Former UK Prime Minister Boris Johnson koishe ki itia pura desh pura king nimite root kuri ase. US President Joe Biden bi X post kurishe ki cancer diagnosis, treatment aru survivorship toh himmat aru takat lage. Etu opor Biden para king laga ghao bhal nimite prarthana janaishe. To viewers, etia ni khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.